Nagbida sa isa ra ka event kang damlag lang ang mga native foods nga ginapabugal kang probinsya kang Antique. Mga 4th-year hotel and restaurant management student kang Advanced Central College o kung ACC ang nagpreparar kang mga putahe sa pinakaunang nga culinary heritage sa Antique katong Huwebes. Kaimaw kang may estudyante ang mga lokal nga chef kang kada banwa sa pagraha kang andang tagsa-tagsa ka native foods nga may mga recipe nga ginpanubli pa sa andang mga kamalaman. Ginapabugal kang kaluya ang andang manamit nga linaga nga tatos o kon boiled coconut crab. Isa ra ka manamit nga linabog nga pagi naman ang ginhanda kang mga tagahamtig nga ang nagapanguna nga langkay ang pagi kag gata kang niyog. Samtang ang mga taga Libertad naman ang nagraha kang pinais nga himo sa black rice nga ginputos sa dahon kang saging kag bayi-bayi nga himo sa ginaling nga pilit kag niyog. Tinutuyo kang proyekto nga mapreserbar ang culinary heritage kang kada banwa kag makilala ang mga tawo nga sa likod kang mga manamit nga pagkaon kag mapadayon ang culinary tourism sa probinsya. Balita halin sa probinsya kang Antique. Ako si Kabanderang Nestor Bermudez Napalingga Jr. Nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Antique Radyo Bandera.